بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، haray fahin ka fii zakka ɗon, ɓaawo en yewtude seeɗa ko yowondiri e embere ko ittetee kon, no ittirtee, ɓe lannditii fii jonneteeɓe ɓen. Ko honɓe woni ko wi'etee ahlu zaka, yimɓe hannduɓe e jonneede zakka on? Allah subhanahu wa ta'ala no toɗɗii ɓe ka Qur'aan. Haray o fuɗɗori waasuɓe ɓen, al-fuqara. Al-fuqara, o hikki ɗon al-masakin, miskinaaɓe. Donc, ɓeyno faqir, ani baaso, ko on mo tawetee maraa huunde, o maraa fus ko fuɗɗitora. O woni faqir. Ɗum waɗi ko on non ɓuri hanndude, kanko woni numéro 1. Al-masakin, ɗum ko jam'u miskin. Miskin ko neɗɗo marɗo ko yonata. Mo mari kono ko o mari kon yonantaa mo haajuuji makko ɗin, ɓeynguure makko nden, ko insuffisant. On ɗon ko miskin. Ɓen ɗon kadi no haani henndaade. Ko wano non, no jeyaa e duwa e jonneteeɓe ɓen, ko wi'etee jiyaaɓe ɓen, wa fi riqab. Ene yimɓe taweteeɓe no kurkaa, no waɗa jiyaaɓe, woɓɓe no wi'i ko kañum jeyi ɓe. Donc, o tigi hetti hoore mum e juuɗe ɓen ɗon wo, so o itti goɗɗum, o jonnii ɗum. Jooni non, sariya Lislaam on waɗi yo ɓen waɗane geɓal, ɓe heɓa ko ɓe jonna wonɓe kurkude ɓe ɓen, fii yo ɓe hettu hoore maɓɓe, ɓe wona libre. Naam. Ko wano non kadi ñawliiɓe, jogiiɓe ñamaale tiiɗuɗe, hara ɓe teddiri ɓe moƴƴa, ɓe ronku heɓude no ɓe yoɓira, wi'etee al-gharimiin, yimɓe ñawliiɓe. Ɓen ɗon kadi, Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɓe geɓal e zakka on, yo ɓe jonne fii ko ɓe yoɓitira ñamaale maɓɓe ɗen. Ko wano non kadi no jeyaa e jonneteeɓe zakka on, yimɓe weltinirteeɓe maa pooɗirteeɓe zakka on fii yo ɓe naatu ka Lislaam. Ɓen no wi'ee al-mu'allafat qulubuhum. No woodi yimɓe ɓe tawetee wonaa ɓe julɓe, kono hara ɓe merondiri e julɓe ɓen, haqqil maɓɓe tigi tigi fewtii, wayi wa si fewtay Lislaamu on, ɓe yiɗii Lislaamu on, ɓe yiɗii julɓe ɓen, haqqil maɓɓe no e mum. Donc, ɓen ɗon kadi ɓe okkoree zakka on fii toujours ɓeydugol encourageude ɓe, no ɓe naatira ka diina. Ko wano non kadi no mari geɓal e zakka on, ƴantooɓe ɓen. Yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa, ko kamɓe jinndata ƴanta zakka on e juuɗe yimɓe ɓen, mooɓindira. Sabu ko non Lislaamu on waɗiri. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe marno ƴantooɓe zakka. Si saa'i on fewndike, ɓe immoto ɓe ƴanta. Ɓe hayloo, wano yimɓe jinndirta ni jooni ka marseeji ƴanta patante. Fewndo Nelaaɗo, fewndo Lislaamu on marno gollitirtenoo, fewndo sariya Lislaamu on gollitirte, ko non ɓe immortonoo ɓe hayloo, ɓe ƴanta zakkaaji ɗin. Haray ɓen haylotooɓe ƴanta non, ɓen ɗon kadi no mari geɓal e zakka on, hay si non ko ɓe alɗuɓe. Hay si ko ɓe alɗuɓe, haray ɓe mari geɓal e zakka on. Ko wano non fii golleeji ko yowndiri fii Lislaam. Ɗon ko lowre yaajunde, ko wi'etee wa fii sabilillah, yani e fii kala ko wonetee ko laawol fii diina Allah. Woni ko moƴƴingol darnugol juulirɗe, woni ko darnugol lekkolji, maa ko duɗe, maa ko tammbitagol juulirde, maa ko tammbitagol lekkol, maa ko tammbitagol duɗal, maa ko moƴƴinangol julɓe ɓen ka ɓe rewa, wano ponji e laawi, e ko nanndi e mum, maa addangol ɓe ndiyam ka ɓe alaano ko ɓe yara, e ko nanndi e mum. Kala ko wi'etee fii sabilillah, haray jakka jawle ɗen kadi no waawi e naɓeede e ɗum ɗon. Haray non degereeji ɗin no woniri, no ɗi jantoraa non. No Alla fuɗɗori non, o wi'etee kon al-fuqaraa. Si tawii yonii pet, tawi yonataa fow, wonaa yo ɓen ɗon fadu. waasuɓe ɓen ɓe tawetee alaa huunde ɓen. Ɓen ɗon wonaa yo ɓe faɗu. Ko wano non, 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 no hikkondiriri non, non, non. Ko wano non kadi ɓe lanndii ko homɓe woni ɓe tawetee si zakka jonnaama yonataa. Bi maanaa ɓe duwaaka, a duwaaka ɓe jonnude zakka. Ko ɓen ɓe fawtiɗaa, ɓeynguure maa nden. Ɓeyngu maa, ɓiɗɗo maa, yumma maa, ben maa, e ni kala taweteeɗo ko e ley konngol maa woni, ko an fawtii mo dépense. Tawa kadi ko maa hara hiɗon hiɓɓi enɗan hiɓɓuɗan, no neene gooto, mo fawtiɗaa, maa yumma maa, maa ben maa, e ko nanndi e mum. Ɓee ɗoo, Lislaam no waɗani ɓe geɓal e jawdi maa ndin, haray naa zakka. Ko yaa eto, o waɗanaa ɓe, haray naa zakka tun. Jan ko ɓen woni tawetee, si a ƴettii a jonnii ɓen ɗon, e sariya on wi'ay, laa yujzi'u, laa tabra'u bihi dhimma. Yani ɗon on a daɗirtaa fii ɗun, a ɓortortaa fii ɗun. Si a jonnii ɓen ɗon, haray a ɓortaaki ittugol zakka on. Ɓe lanndii kadi fahin, ko honɗun woni ñalɗi yiɗaaɗi hoorugol? Ñalɗi ɗi tawetee no yiɗaa hoorugol ɗi, maa ɗun ñalɗi taweteeɗi no haɗaa hoorugol ɗi ka Lislaam. Alaa kulli haal, ñalɗi taweteeɗi ɗin hoorugol ɗi ko sunna. Hiɗi ɗuuɗi. No fuɗɗori alkamsa e tenen. Alkamsa e tenen, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no duuminoo hoorugol ɗi. Ɓe lanndaama, ɓe maaki, tenen ko ñalaande nde ɓe jibinaa e mun, alkamsa ko ñalaande nde golle kala jiyaaɗo weeɓitoytee ka Alla. Hiɓe yiɗi nde golle maɓɓe ɗen weeɓitoyee ka Alla, haray ɓe hoori. Ko wano non, 13, 14, 15 lewru bee, ɗii ɗoo no wi'ee ayyaamul biid. Ɗii kadi hoorugol ɗi ko sunna, Nelaaɗo no duuminoo e mun, ɓe accataano ɗun. Ko wano non kadi, hoorugol yawmu Arafa, wonande mo yahaali hajju, hoorugol yawmu Ashura, ko ɗun woni ñande 10 jombente. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe hooruno nde ɓe yamiri yo nde hoore. Ɓe maaki si Alla tawnii ɓe ko arata ɓe hooray Tasu'a on, ñande 9 on e 10 on, no Alla tawnaano ɓe. Nelaaɗo non no maaki, "Suumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu." Hoore ñalaande ko adii 10 on, hooron 10 on, maa ɗun hooron 10 on, hooron ñalaande ɓaawo 10 on. Ɗun ɗon ko aw on. Ammaa non, nokku goo e konngol goo ɓe wi'i, "Suumu yawman qablahu wa yawman ba'dahu." Bi maanaa ɗun ɗon ko yo on hooru ɗe tati non. 9 on, e 10 on, e 11 on. Ko ɗiɗo woni maratib siyam yawma Ashura. Haray hoorugol nde non no mari martaba njano. Nelaaɗo maaki, Alla yaafanto oo tigi bakkaatu hitaande. Si ko yawmu Arafa, Nelaaɗo maaki, Alla yaafanto oo tigi bakkaatu duuɓi ɗiɗi. E ko nannditata e ɗun, ɗii ɗoo fow ko ñalɗi ɗi anndanɗon hoore mon, hoorugol ɗi ko sunna. Sunna tentuɗo wonande mo Alla newnani. Naam. Ammaa ñalɗi ko tawetee no haɗaa hoorugol, tawetee kon sariya Lislaam on no haɗi hoorugol, ko huulangol toɗɗoo juma, masalan. Wi'a hooray juma. Toɗɗoo nde kayre tun. Maa asewe. Huulana nden ɗon tun hoorugol. Ɗun ɗon jola. Ɗun ko bid'a. Nelaaɗo no maaki, wota gooto e mon hertin, o hertinan juma hoorugol. Sinaa hara ko neɗɗo wonnooɗo hoorude ko adii juma on, juma on naatori e mun. Watino ko hari mo hoorude, hoori alkamisa maa hoori alarba, hoori alkamisa, juma hewtori ɗon, nde naatori e mun. Kono ammaa hertingol juma on tun, maa asewe on tun, haray ɗun ɗon sariya on no haɗi. Ko wano non kadi hoorugol ñande julde. Ɗun ɗon kadi sariya on no haɗi. Ñande julde hooretaake. Ko faandaa e julde nden, ko ñande julde suumayee, kañun e ñande julde donkin. Haray ɗee ɗoo hoorataake few. Ko wano non kadi hoorugol Arafa, ñalaande Arafa wonande hajjunkeejo. Daroyiiɓe Arafa ɓen, haray kamɓe sariya waɗaa yo ɓe hooru yawmu Arafa. Ko ɓe yaali hajju ɓen, ko ɓen ɗon haani hoorude yawmu Arafa e ko nannditata e mum. Ko wano non kadi, hiɓe lanndii ɗoo sartiiji waɗɗagol hajju on. Sartiiji waɗɗagol hajju on, ko yo tigi wonu julɗo. Tawa kadi mo waawi, parce que Allah subhanahu wa ta'ala ɓay o farli hajju on, o wi'i, "Walillahi ala nnasi hijjul bayt man istata'a ilayhi sabila." Idan al istita'a shart min shurutil wujub. Tawgol ngol o tigi no taagana, himo waawi, ɗum ko shart, jeyaaɗum e sartiiji waɗɗagol ngol. Jooni non, istita'a on no wona ka telemma baŋŋe jawdi, no wona ka baŋŋe ɓanndu, ka cellal e ka mbawdi. Tawi o tigi no mari jawdi yonundi, ko o yaara, wiyetee kon, haray mo jogii azzaad wa raahila. Azzaad ko njooba kan, ko yooɓotoo kon fii haajuuji kala ko gasetee waɗeede ton. E fii logement, fii ñaametee makko on, fii no o jinndira ton hakkunde Makka e Madiina, e Makka e Mina, haa e Muzdalifa, haa Arafa, haa artoya. Ɗum ɗon fow no naati e zaad on. E ñaametee no o ñaamirta ton, haajuuji makko ko no gaggirta ton, ɗum fow no naati ka zaad. Arrahila ko mbaɗɗateeri ndin. Fewndo tawnoo ko yo ɓe ɗaɓɓu goɗɗum ko ɓe waɗɗoo, wano gelooɗi, maa pucci e ko nanndi e mum, maa mbabbi, ɓe waɗɗoo ɓe yaha. Jooni non ko billet avion. Jooni si o tigi no mari coggu ɗum ɗon, fow ko hawtindiraama, haray waɗɗike mo. Ko ɗin fereeji ɗon fow wonaa hawtindireede jooni, hottee non prix hajju on. Haray zaad on e raahila on fow no naati e kon on prix hajju hottaaɗo ɗon fewndo ɗoo. Si o tigi heɓii ɗum ɗon, haray bi maanaa o timminii sarti on. Lutta jooni cellal ngal. Est-ce que himo mari cellal newnangol mo yahugol hajju? Maa e mbawdi, ɓay ɗum no lanndii cellal e mbawdi. Si tawii himo mari mbawdi, haray ko yo yahu kanko tigi o hajjoya. Tawi mbawdi ɗuuɗaa, kono no woodi seeɗa, mo waawi yahude, woɓɓe si yehii, ɓe yoɓay puusi puusihoy no ton, ka ɓe tummbata o tigi, ɓe wanngina mo suudu Kaaba, ɓe wanngina mo, ɓe naɓa mo Safa e Marwa haa o gayna, hara ko puusaaɗo. Hari aranun nun, woɓɓe ko yo ronde. Hay ronndotooɓe no woodi, ɓe ronndoo o tigi, ɓe haylina mo, haa ɓe gayna waɗde tawaaf on. Jooni ko puusi puusihoy koy tun wonaa gollitireede. Tawi hay ndin mbawdi ɗon haray alaa, haray no sella ka goɗɗo hajjana mo. Haray goɗɗo no waawi mo hajjande. Kono ko sarti, hara on hajjanoowo mo ɗon hajjaniino hoore mum. Adii hikka, par exemple, hara o hajjaniino hoore makko. Goɗɗo waawataa hajjande hoore mum, hajjanora goɗɗo e nder hitaande wootere. Ko bee hajjanaa hoore maa tawa, si hajjanoyaa goɗɗo ila ko arata non. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe nanno goɗɗo no hajjana goɗɗo. Mo wi'a, "Labbayka, Allahumma labbayk, labbayka an subruma." Ene mo waɗde talbiya on, tawi ko wi'eteeɗo subruma, ko on o yehi hajjangol. Nelaaɗo lanndii mo, "A hajajta an nafsik?" Ene a hajjani hoore ma? O wi'i, "Ooy." Nelaaɗo maaki, "Hujja an nafsika, thumma hujja an subruma." Hajjan hoore ma, si hajjanaa non subruma. Idan ɗum ɗon holli o tigi ko hajjanay hoore makko tawa so waawa hajjande goɗɗo. Ko wano non kadi hajju on, si tawi woni ɗin ɗon sartiiji fow timmi, a halfinii goɗɗo, ɓaytenooɗo hajjanii hoore mum. Si o hajjanii ma, haray a ɓortike. Haray Allah subhanahu wa ta'ala newnanii ma a totti on ɗon farilla, maadaama ko anngal mbawdi waɗi si tawi halfinɗaa goɗɗo yo hajjan. Naam. Ɓe lanndii kadi fahin konngol no ton, ɓe lanndii ɗoo fii jooni yahugol ka hajju wonande sonnaajo, tawi o alaa mahram. Ko honno non o yaarata? Ɓayri sariya Lislaam on no waɗi, Nelaaɗo no maaki e hadiis selluɗo kin, daganaaki sonnaajo ka o wayaasa ko aldaa e zu mahram. Aaden musiɗɗo makko hiɓɓuɗo, ɗum woni zu mahram. Imma ben makko, maa banndiraawo makko, neene gooto, maa ben gooto, maa ɓiɗɗo makko, e ko nanndi e mum, maa moodi makko. Ɓee ɗoo waawata voyaajude e mum. Jooni non, si tawii non sonnaajo fokkitii hajju, hara o aldaa e ɓee ɗoo fow, ko kanko e jananɓe tun woodi, haray ko honɗun woni sariya ñaawoore Lislaam nden e mum? Ɓe wi'i ko honɗun wi'uɗen e ngol konngol ɗon? Haray ɗun ɗon no tabiti few, jilɓa, hadiisi on ko clair, wonndema sonnaajo duwaaka voyaajude ko aldaa e mahram. E yoga non e karamokooɓe, no surtout ka maalikiyankooɓe, hiɓe wi'i wonndema si tawii sonnaajo on no wondi e ɗowtiiɓe holniiɓe, haray no dagoo ka o yaha ɓaa ko safaru ibaada. Safaru ibaada, yani ko seteyaagal dewal. Si tawii himo ɗowtiri, himo wondi e ko wi'etee ar-rifqatul aamina, yani wondiɓɓe holniiɓe, moƴƴuɓe, haray no sella ka o yaha, o tottoya farilla hajju on, kanko sonnaajo on, fii kala o aldaa e mahram. Wallahu ta'ala a'lam.